E muchanan mes ta bai konta kiko tur a sosodé durante di esklabitut i e informashon ei ta hopi importante pasobra di baina bo ta hañ'é den e kuríkulo ku tin na skol. Ami mes ta yùfrou di skol sekundario, pero asta ora mi mes tabata bai skol, bo no ta tende di dos banda. Ami semper a pensa ku esunnan ku tabata kaptivá, ku nan mes no a purba di hui. Pero ora bo ta bai manera deep den e materia, bo ta haña sa ku semper, semper, tur ora nan tabata bringa kontra sklabitut. P'esei mi a skohe pa hasi asina. Kuminsá duna presentashonnan, lèsnan na unda ku e na lèsnan ku e muchanan por ta no sa hasi, no sa haña hopi, pa yuda nan tambe pa haña konosementu di otro kos ku eigenlijk ta manera wòrdu skondé òf no ta wòrdu trese dilanti òf ku hende ku hende no ta mira komo importante, e kos di mas importante. Dus p'esei mi a tuma e inisiativa aki pa hasi esaki. E ta bai ta un mas tantu un presentashon pa muchanan di zesde di Fatima College i di Pius X riba djadumingu 25 di sèptèmber. Nos ta kuminsá 2 or na Simar aki nan mes i spera ku nos bai kaba banda di 6 or.